definition you got. Wherever we go, we'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current. Yo, halo guys, kembali lagi bersama gue Bang Rai di channel YouTube Republik Cin. Nah, pada kesempatan kali ini gue mau nge-review laptop keluaran dari Acer, yaitu adalah Acer Aspire 5 menggunakan prosesor Ryzen 5 5500U. Ini kayak kalau nggak salah ini serinya lebih ke seri yang A515. Oke guys, kita langsung saja unboxing dulu. Walaupun tadi malam saya sebenarnya sudah unboxing gara-gara sudah tidak sabar dan juga ingin sedikit melihat spesifikasi dalamnya. Oke, kita langsung buka saja guys. Nah, mantap aja. Ini kita buka di sini. Biasanya gua padahal main game, cuma pada saat ini gua mau nge-review laptop. Ya kayak video awal gua waktu itu kan pernah nge-review, pokoknya budget 5 juta bisa nggak sih dapat PC gaming? Ya bisa lah, masa nggak bisa. Nah, pada kali ini gue langsung nge-review laptop juga nih. Oke, kita buka pelan-pelan ya guys. Oh ini udah. Oke. Nah, ini laptop kita taruh sini dulu ya guys ya. Nah, oh ini buat biar tidak berdebu keyboardnya ya itunya deh. Oh ini kartu garansi masih ada. Oh bisa 2 kali nih guys dapat garansi. Oh ya, jangan lupa ini sebenarnya juga dibantu oleh PEMS ID. Thank you buat PEMS ID udah bener-bener nyariin laptop yang dengan spesifikasi yang gue mau, dan mereka bener-bener pokoknya worth it dan recommended sekali buat kalian yang mau beli laptop dengan harga murah dan juga tidak terlalu ya sesuai dengan harga, dan ya pokoknya ada barang ada harga. Ya pokoknya recommended PEMS ID. Thank you PEMS ID. Oke, ini buku. Ini ya ada komponen-komponen jika memang mau diganti dari bagian laptopnya. Oke, tadi itu ada buku-buku. Kalau nggak salah kemarin tuh ada surat dari PEMS ID, tapi ya it's okay lah. Kalau nggak salah ada di bagian video unboxing awal-awalnya. Oke, ini dapat chargernya double guys, begini. Oke, aman lah ya. Taruh sini dulu. Oke, dapat mouse juga. Oh, dapat mouse M800 guys dari Komik ya. Nggak tahu ini wireless kah? Coba kita buka dulu aja guys. Berarti tadi malam nih nggak wireless guys. Oke. Oke. Ya mouse pada umumnya lah ya. Oke, kita taruh sini dulu. Nah ini kita singkirin dulu ya guys, kotaknya terlalu besar. Sabar guys. Oke, langsung aja ke video reviewnya. Oke, inilah yang kita dapat dari ya laptop Acer Aspire 5 menggunakan prosesor Ryzen 5 5500. Oke, inilah yang kita dapat. Ini kayaknya menjadi video unboxing dulu aja guys ya. Nanti untuk video reviewnya kayaknya di next video, karena ya mungkin ini durasi untuk videonya udah lumayan lama ya. Udah langsung aja jadinya, mungkin saya memutuskan mereview laptop. Memang kalau misal kalian ingin saya review laptop Acer Aspire 5 ini, kalian bisa langsung chat di komen, atau ya pokoknya langsung komen aja, bang tolong dong review tentang laptopnya. Oke lah, langsung kita review di next video. Oke guys. Oke, ini kita buka dulu aja guys. Kita lihat kenampakan dari Acer. Wih, Acer Aspire 5 ini, oh ya ini juga slim sekali ya guys, yang bisa kalau kalian mau bawa-bawa kemana-mana juga sangat enteng. Ini tidak terlalu berat, kalau nggak salah nih beratnya cuma mungkin setengah kilo lah ya, tak terlalu berat.
setidaknya lebih berat daripada buku-buku kalian yang biasa kalian misalnya anak-anak SMA kan ngeluh katanya tasnya berat. Ya mungkin lebih berat jika kalian membawa buku dibanding laptop ini. Ya betul guys ya. Oke, ini chargernya kita buka. Oke, dapat ini. Oke, dapat ini juga. Oke, aman. Dapat mouse juga dari ini, kayaknya mouse-nya dari Pemsa langsung deh kayak. Dari Pemsa ID. Pokoknya thank you Pemsa ID. Oke. Sebentar dulu. Nggak kelihatan guys, sorry. Nah. Oke, ini adalah laptop dari ini adalah laptop dari Acer Aspire 5. Coba kita unboxing. Misalnya kalian mau buat gua video review dari laptop ini, kalian bisa langsung komen aja ya guys. Langsung bang, tolong dong buat reviewnya. Gue kayaknya tertarik bla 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 bla. Udah kalian langsung nanti chat aja di kolom komentar. Oke guys. Oke, segini dulu video unboxing, sebenarnya video unboxing dari gua. Makasih buat kalian yang udah terus nonton di channel YouTube gua dan selalu support gua. Bang, tolong dong bikin video ini bang, seru banget sih bang, bla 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 bla. Oke, pokoknya mudah-mudahan kalian terhibur dan juga sangat pokoknya tidak bosan lah ya kalian menonton channel YouTube Republik Sin ini. Oke, daripada lama-lama lagi, jangan lupa kalian klik tombol subscribe, like, comment, dan juga share ke teman-teman kalian. Dan jangan lupa bunyikan loncengnya, jangan lupa itu. Oke guys, thank you very much. Dari Republik Sin, bye.